Ma, Mama di mana? Halo. Oh, iya. Makasih. Ma, Mama ngapain? Halo semua. Selamat bergabung. Ini tinggalnya di mana ini? Ma, minta duit, Ma. Ya, ya, ya. Ikut di sana, ikut di sini. Mama, minta duit, Ma. Beli bakso bakar. Bisa nggak bikin risih? Udah dibilang nanti, nggak ngerti nanti. Minta jajan. Udah, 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 pergi nggak? Ganggu aja kesenangan orang. Ya, ada kesalahan teknis tadi. Pa, minta jajan, Pa. Mama marah. Lama kali Papa pulang. Papa pulang, ore. Papa. Eh, anak papa, ada apa? Mama jahat bagi duit. Jahat kenapa? Gara itu, dak boleh minta duit. Oh, ndak boleh minta duit. Oh. Aduh, mampuslah aku, bapaknya pulang lagi, bapak anak-anak. Mana aku serondokkan? Oh, dah, ayo masuk dulu, Pat. Itu Mama, Pa. Oh ya, masuk dulu. Adek manga jo karajo dek di rumah. Anak ndak bauruih, iko anak lah manangih, mandi alun, iko nyo minta jajan. Manga di rumah namonyo. Kalau ndak nampak tu di awak mah, aja mangecek, alah panek den, ako den dek hari-hari den alah apo tu mangko den santai ah, tu den live lai. Dia manyanyalan padusi jo nan pandai awak tu lah. Live ndak baa doh, cuma uruih dulu anak-anak, baru live-live lah lai. Dah salasai satu eh. Iko bacilapuik satu eh. Aduh, aduh, je. Apo kecek tadi tu? Barantak kasado eh, ha, manga di rumah. Wah, leh. Dek. Ya, Bang. Apo Bang kecek tadi tu, Bang, kakak dari lua, kakak balakang tadi tu apo? Adek caliak, piriang baleak, anak alun mandi, apo sabananyo. Manga di rumah namo tu ko. Beko abang berang-berang bakecek lo heboh beko. Caliak kasado baleak-leak, kasado ya. Lah nampak panek eh. Abang tu jan talampau dipaso bana urang karajo. Beko nyo salasai sorang situnyo. Yang tugas adek, tugas adek di rumah. Ndak paralu abang ikuik campur lah. Tu se cieknyo. Lai paham bang tu? Ndak tugas-tugas adek doh. Iko lah bakalewatan namo adek. Pantiang tu yang lain pado adek pado iko. Cuma bereh tu lah. Jan iko jo lah nampak lah. Lah sajaleh, iko piriang nan kaduonyo makan anak-anak tu tadi. Tu baserak lo baliaknyo. Tu kini ko aden dipabudak e dek iko laki kali ra. Aden ko ndak untuak dipabudak doh lah. Den ko untuak disasanangan, itu guno e padusi untuak disasanangan, lai tau.